Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANR torfóttu aijja bicíbbar 2016 Disembaror 15 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline, Bormaye Bangladec loi taalukot homai félar. Oin dóriyaré fumaili Ruáingga ókkolor gór furi giyói. Kessú farar maincé thiañ tulér gáñthir mazé thiañ diya forer buli hoói. Óccoromor zulúm Haindafara Ruáingga ókkolor uore. Bormar hókumotoré nabaraibálla kucíc goittó hoiyé Human Rights Watch or torfóttu. Nizor hókolla ahári fondoictó kucíc gorí zaibou Ruáingga ókkole. Hóboror detail. Bormar hókumote Bangladec loiyaré taalukot homai félar Oktobaror 9 tarikor baade lotiyaré. Bormar dá Bangladecor bordaror babote zibá niki muúmikká miting goríbar accíl, hé miting ibáre Bormar torfóttu mana gorí diyé dé yían Reuters midiyar mazé leikké. Bormar dá Bangladecor bordaroré torki goríballa zibá niki Dhákar mazé muúmikká miting goríbar accíl, híbaré Bormar hókumotor torfóttu kanuni fattar dheferaiyaré mana gorí diyé. Ruáingga ókkolor mamalaré hál nogoríyaré tíagará aijjé dé híndilla ór buliyaré Bangladecor hókumotor torfóttu hoiyé. Aijja bicíbbar din biínna Bútidongor Fuimailir mazé oin dóriyaré Ruáinggar gór 10cán ar nouwan duan furi giyói. Fúañti fúañti eggúa gura fuaye oinot furi intehal ói giyói, ar eggúa gura fua oinot furiyaré becá-becí zohóm óiye. Fuimailir terár uggúa táke dé Kobir Ahmodor góttu foóila cúrur mazé oin dóijje dóttor mazé lungthíng ókkol aáiyaré fararé gíri raikkél, ar ziín niki Ruáingga ókkole oin nifáibálla kucíc goijjíl, hé Ruáingga ókkoloré oin nifáito nozonor zoriya lungthíng ókkole Ruáingga ókkolottu becá-becí lusfan óiye. Ar zeén tarár góror dá duan ókkol fuijjé, duanor girósor dá góror girósoré Fuimailir gáñthir mazé mataiyaré kes kúlibálla kucíc gorédde annán eggúa faijja maincé hóbor zanaiyé. Mondur doóine Cáirefarar gáñthir dháke dhúke asé dé kessú Ruáinggar fara ókkolor mazé hókumote dá border guard, fulic ar militariye zulúm gorédde híin baade yó faijja tin sair zon maincé Cáirefarar gáñthir mazé thiañ diya forer buli hoiyaré faijja maincóre zulúm gorí gorí thiañ ókkol tulér. Thiañ tulér dé hítarar nam óilde Boddoilot táke dé furan óccoromó Muhammod Rofik, bafor nam Mastor Iliyas. Furan sekretari Abul Hácim, bafor nam Mokbul Ahámmod. Seingmó Rabulla, bafor nam Kobir Ahámmod. Sádek, bafor nam Abu Sufi. Hítara sairó zone faijja maincóre becá-becí zulúm gorí goríyaré thiañ ókkol tulér, gáñthir mazé thiañ diya forer buli hoiyaré. Ar hítara ezzonor fisáli fottí din raitta Ruáingga 30 zonottú hítararé fara diya fore, sair zonollá buliyaré 120 zon maincóttu hítararé faijja Ruáingga ókkolottú hítarar héfazotolla buli hoiyaré fara diya foredde annán faijja maincé hóbor zanaiyé. Mongdur elaka ókkolor mazé militari dá border guard fulicor zulúm gorédde híin baade farar óccoromó, seingmó ar raingmó ókkole faijja Ruáingga ókkoloré dhoilla bodhoilla gorí zulúm gorér. Haindafarar furan óccoromó Use Monsingor óccoromor ham zon gorónor baade Wetali farattú Mog zibá niki WY tabletor ham goré, híba Usi Monge thiañ 20 lak thiañ gúc diyaré óccoromó boni aiccé. Óccoromó híba zedin niki boni aiccé, hédin lóti faijja Ruáingga ókkoloré dhoilla bodhoilla zulúm gorí goríyaré thiañ ókkol gunári lor. Óccoromó Uyoti Monge faijja Ruáingga ókkoloré ar dhoilla bodhoilla dómki di diyaré ar híndilla maincóre zulúm gorí gorí thiañ ókkol gunári lodde híndilla hóbor faa giyé. Mongdur uttore insáni hukukor hélaf karwai ókkol gorédde híninor hálotoré saibálla buliyaré Bormar hókumotoré eggúa sóiyi mamalaré sai zane dé híndilla eggúa komicon banongán zoruri buliyaré Human Rights Watch or torfóttu hoiyé. Ar Bormar hókumote ziín niki komicon banar, héçe bútore militerir manúic edda ar fulicor manúic ókkol diyaré komicon banar de, híin de asé duniyairé baraibálla kucíc nogoríballa buliyaré Human Rights Watch or torfóttu Aicár dairektor Mistar Brad Adam e RFA intarviu mazé hoiyé. Ar gelde háftar mazé zibá niki Arkanor mazé zaiyaré komicone sai riport goijjé híba Human Rights Watch or torfóttu honó hálotor mazé kobul gorí nolo buliyaré yó hoiyé. Bormar muzahabi edda rit ar rosomor wozarate Bormar tarikor mazé Rohingya nái buli hoiyaré tariki elómdar ókkole miliyaré kitab niyalaibóu buli hoi elan goijjé, zinor babote Janab Ansariye kúlasa gorí buzáibo. Bormar muzahabi edde rit o rosomor wozarati Bormar tarikot Rohingya nái hoi tariki elómdar ókkol loi mili kitab uggúa niyalaibóu hoi elan goijjé. Ziyán Rohingya tariki ustad ókkole kúci zahér gorí estekbal goijjé. Itarar hotá óiye de, hókumote nize kitab niyalai tarikore inkar goillé toi tariki mukabelaré mesot anibar mouka nilibó de. Ar Rohingya yáto Muhammadin hoi notákile Arkanor tarik fura noóibo de yían Rakhain tarikor ustad ókkole zahér goijjíl de yó asé. Rohingya ókkol Arkan ar motta azad óibar larái ókkolottú cúru gorí Arkan toktó de Arkan ar motta banaibat háte hát milai intizamit cámil óiye de etolla boóut cót bosór fán cóm góm fúañti izzot kodor ador doiya loi mili táki aiccíl de tariki koum duwár mazé ektorfá fosón koum hodún loi mili takot estemal gorí Bormar nosoli koum ókkolor bútore Rohingya hodé lofzó nái hoi muzahabi edde rit o rosomor wozir Tura Aung Ko ye inkar gorí hodé yían bicí bezar lagede irada óiye. Takotwar Ne Win e hókumot kobza gorí sóan dóijje de woktótti cúru gorí Rohingya ókkolore naforot gorár de Islam dórmore naforot gorár uskai diya cúru gorí diyaiccí de 50 bosór barai giyé goi. Tarik nozane de hosúri sára decóitta ókkolo misá tarik edde Musolman ókkolore naforot gorár uskai diya 50 bosór fán háittai háittai bori diyar cikar ói háñsa edde misá forók gorí nofarí diya kulot fori giyé goi de yíanoré yó inkar gorí nofaré. Tura Aung Ko ye hoiyé de ere agor zobanar Bormar tarikot ók, koloni Briticor hókumotor zobanat ók, nosoli 135 koumot ók Rohingya hodé lofzó edde estemal goijjé de nái buli hoiyé ziyán fura Bormar decóitta ókkolore suk bande de yían bekkúne zane. Rohingya tarik hodé yían Bormar tarik loi honó taaluk uddá nái. Mute Rohingya tarik loi Rakhain tarik loi baza asé de. Agor zobanar tariki ustad ókkolor hotá mozin Rohingya tarik notákile Rakhain tarik adura addainna óibo hodé yían mozin decór edde bidecór agor zobanar tarikor uore faisala gorón bicí zoruri. Koloni Briticor zobanat boóut cót bosór age lóti Rohingya ókkol Arkanor fedaici nosoli de yían agona sabut ókkol wojud asé. Britice kobza goijjé de yíaiyó Arkanot Muhammadin 30,000 asé de yían Briticor sensas mozin sabit ó. Nosoli 135 hodé yíanot tarik loi sabit goredde no, 1990 mazé tarikor anari U Saw Maung e takot estemal gorí bol dahái bola zuri ektiyar gorí elan goijjé de. Yar age 144 gúa kanuni koum accíl de yían Tura Aung Ko ye zikir nogoré. Ekkán misáre forda dalibálla barbar misá hotár sahara lodde yían deri fán honó surotot nothikibóu. Zodi háñsa háñsa Rohingyar mamilare hál goittóu iccá tákile miyására saista mozbut fakka tarikor sabut ókkol edde zattana nái de ar kúla hala nozor aiyé fán biccác zai fare de tisára dec yáto mozbut tonzim edde duniyair muúnti aní fare de dec bidecor midiyar muúnti dunó dakor tarikor ustad ókkol ar elómdar ókkol loi mesot gul gorí boi hál goillé toi kobul gorá zaibou de. Muzahabi edde rit or rosomor wozir Tura Aung Ko no decór mocora doiya edde decór rehbar ók, president ók, ektorfá inkar gorédde íinoré forwa gorónor honó zorurot nái. Rohingya ókkol akéri louwor fura loi ziañta táke de ei woktót uddá nizor mirasi nosoli zobin edde hók ar dinore hifazot gorí zaibou. Yían óiye de Rohingya ókkolor wada. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nolla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.